قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. السلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашлар, бугюн ваъзабыз болажакъ, Аллагь буюрса, Ражаб айны гьакъындан, Ражаб айны сыйлылыгъыны гьакъындан. Бу гьакъда Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم. فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Аллагьу Таала Къуранда язгъандыр, китабында, кёклени, ерлени яратгъандан берли Аллагьу Таала 12 ай этип бергендир бизге, къардашлар. Шу 12 айны ичинде де Аллагьу Таала гьарам этгендир дёрт айны. Гьарам затдыр, ичинде дав этмеге, давлашмагъа гьарам этген айлардыр деп айта. Шу диндир деп айта, тюз дин, таза дин. Сиз оьзюгюзню напслагъызгъа зулму этмегиз деп айта Аллагьу Таала Къуранны аятында. Нечик этмегиз деп айта? Дав этмек булан, мушриклер булан дав этип, оьз-оьзюгюзню напсыгъызгъа жагьаннемге салмагъыз. Аллагьу Тааланы сёзюне мутиъ болмайлы дав этсегиз, жагьаннем болгъан саягъы оьзю напсыгъызгъа оьзюгюз зулму этмегиз деп айта. О капирлер сизин булан давлайгъан йимик, сиз де давлашмагъыз олар булан деп айта. واعلموا أن الله مع المتقين. Сиз билигиз деп айта, Аллагьу Таала оьзюнден къоркъгъан адамлар булан бирче боладыр деп айта. رجب مشتق من ترجيب وهو تعظيم. Ражаб деп айтагъан зат алынгъандыр, сыйлыкъ деп айтагъан затдыр деп айта. ويقال له أصب. Ол Ражаб айгъа айтыладыр дагъы да тёгюлеген айдыр деп айта. لأن الرحمة تصب فيه على التائبين. Рагьмат тёгюледи шо Ражаб айда Аллагьдан къоркъуп, этген гюнагьларына гьёкюнюп, тавба этеген адамлагъа Аллагьны рагьмусу тёгюлеген айдыр деп айта. وتفيض أنوار القبول على العاملين. Ва дагъы да Аллагьны нюрлери тёгюледир алай адамлагъа, Аллагьу Таала буюргъан буйрукъланы юрютюп амал этеген адамлагъа деп айта. ويقول له, дагъы да ол Ражаб айгъа айтыладыр أصم, сангырав ай деп айта. لأنه لم يسمع فيه حس القتال. Неге тюгюл де шу Ражаб айда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында давлар боламыса, давланы токътатып, шу къылычланы авазлары эшитилмеген ай саялгъа сангырав ай деп айтылгъандыр. وقيل, дагъы да алимлер айта: الرجب اسم نهر في الجنة ماؤه أشد بياضا من اللبن وأحلى من العسل وأبرد من الثلج لا يشرب منه إلا من صام شهر رجب. Ол Ражаб ай деп айтагъан, Ражаб деп айтылагъан зат, женнетде бир оьзен бардыр. Оьзюню акълыгъы сютден акъ болгъан, оьзюню татлилиги балдан татли болгъан ва оьзюню салкъынлыгъы буздан салкъын болгъан, къардан салкъын болгъандыр деп айта. Шол оьзенден сув ичмесдир Ражаб айны оразасын тутгъан адам тюгюл эсе деп айта. قال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта дагъы да: الرجب شهر الله. Ражаб ай ол мени айымдыр деп айта. وشعبان شهري. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, Шабан ай буса ол мени айым. Ражаб ай Аллагьны айыдыр, ва Шабан ай мени айымдыр, ва Рамазан ай буса мени умметимни айыдыр деп айта. وقال أهل الإرشاد, дагъы да уллу алимлер, шайыхлар айтадыр: Ражаб деп айтагъан зат уьч буквасы бардыр, уьч гьарпы бардыр. Биринчиси радыр, ол да Аллагьу Тааланы рагьмусудур деп айта. Экинчиси де жимдир деп айта. Ол жим буса адамланы этген гюнагьларыдыр. Ва ахырынчы б да Аллагьны бирли яхшылыгъыдыр. Бир Аллагьу Таала этгендир Аллагьны рагьмусунда ва яхшылыгъында арасында адамланы гюнагьын. Ай, шу Ражаб айда Аллагьу Таалагъа тавбалар этип, этген гюнагьлардан гьёкюнюп, ким яхшы амаллар этсе, Аллагьу Таала оьзюню рагьмусунда, яхшылыгъыны арасына салып, гюнагьларындан гечер деп айта. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, дагъы да Абу Гьурайратдан таба хабарланып геле, قال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: من صام 27 من رجب كتب له صيام 60 شهرا. Ким Ражаб айны 27-нчи гюнюн оразасын тутса, Аллагьу Таала шо адамгъа 60 ай ораза тутмакъны савабын бере деп айта. Неге тюгюл де 27-нчи гюнде Аллагьу Таала оьзю Жабрайыл малайикни Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа йиберип, Къуранны етишдирген биринчи гюню, шо биринчи гюню болгъандыр Ражаб айны 27-нчи гюню. Ва 27-нчи гюнде Аллагьу Таала кёкге гётерип Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сыйлагъандыр. عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «ألا إن رجب شهر الله». Ол Ражаб ай Аллагьны айыдыр. «وشعبان شهري». Шабан ай буса мени айымдыр. «ورمضان شهر أمتي». Рамазан ай буса мени умметимни айыдыр деп. «فمن صام يوما من رجب إيمانا واحتسابا استوجب رضوان الله الأكبر وأسكنه الفردوس الأعلى». Ким шу Ражаб айны биринчи гюнюн ораза тутса, Аллагьу Таалагъа инангъан гьалда ва Аллагьу Таала береген саваплагъа инангъан гьалда, шондан савап болажакъ деп айтып, шу адамгъа оьр болгъан Аллагьны, уллу болгъан Аллагьны разилиги борч болады шу адамгъа. Ва Аллагьу Таала къыямат гюн шонда Фирдавсул Аъла, женнетлеге гийдирер деп айта. «ومن صام منه يومين». Ким эки гюн ораза тутса, Аллагьу Таала шогъар эки савап бередир. Шо бир савабы буса дюньяны ичиндеги тавланы авурлугъу чакъы бардыр деп айта. «ومن صام منه ثلاثة أيام». Ким уьч гюн ораза тутса, «جعل الله بينه وبين النار خندقا طوله مسيرة سنة». Ким уьчюнчю гюню Ражаб айны оразасын тутса, Аллагьу Таала шо адамда ва жагьаннемде арасында уллу къарыв этер деп айта. Шо къарывну узунлугъу бир йыл юрюген заманда нечакъы узун бола буса, шончакъы арек этер деп айта жагьаннемден. Ким дёртюнчю гюню оразасын тутса Ражаб айны, Аллагьу Таала шо адамны сакълар гьар бир балагьлардан, жинликден ва проказа, жузам деп айта да, шо проказа, шо яман аврувлардан да сакълар деп айта. Ва Дажжалны питнесинден сакълар деп айта. «ومن صام منه خمسة أيام». Ким бешинчи гюнюн ораза тутса, «آمن عذاب القبر», къабурну азабындан къутулар деп айта. Амма ким алтынчы гюню оразасын тутса, шо адам къабурундан чыгъар, оьзюню бети ярыкъ болгъан гьалда. Толгъан ай нечик ярыкъ бере буса, шолай толгъан ай ярыкъ береген йимик бети ярыкъ болуп къабурундан чыгъар деп айта къыямат гюн болгъан заманда. «ومن صام منه سبعة أيام». Ким еттинчи гюню ораза тутса, Аллагьу Таала шо адамны жагьаннемни етти де къапусун шо адамгъа ябар деп айта. Амма ким сегизинчи гюню оразасын тутса, Аллагьу Таала шогъар сегиз де женнетни къапусун ачар, къайсысындан сюйсе гирер деп айта. Амма ким тогъузунчу гюн ораза тутса, Аллагьу Таала шо адамны къабурундан чыгъарар. Шо адам оьзю де къычыра туруп: «Ла илагьа иллаллагь, гьеч къуллукъ этме тийишли ёкъ бир Аллагьдан къайры», — деп айта туруп чыгъарар деп айта. Шо адамны бетин Аллагьу Таала бакъдырар женнетге багъып. Ай, женнетден къайры якъгъа багъып бакъмай, ай, сыра женнетге гирер деп айта. «ومن صام عشرة أيام». Ким 10-нчу гюнюн тутса, Аллагьу Таала: «جعل الله له على كل ميل». Ким 10-нчу гюн оразасын тутгъан заманда Аллагьу Таала Сират кёпюрде гьар мил гетген заманда шогъар бир ялалмагъа такъ этер деп айта. «ومن صام 11 يوما». Ким 11-нчи гюн ораза тутса, шо гюн шо адамдан сыйлы адам болмас деп айта къыямат гюн. Шону йимик ораза тутгъан адам болса тюгюл эсе, яда артыкъ этип тутгъан адам болса тюгюл эсе деп айта. Ким 12-нчи гюнюн ораза тутса, Аллагьу Таала шо адамгъа эки халат гийдирер деп айта. Шо бир халаты дюньядан ва дюньяны ичиндеги бары да затдан сыйлы болар деп айта. Ким 13-нчю гюню ораза тутса, шо адамгъа Аллагьу Таала аршны тюбюнде тепси тизер деп айта, тепси къурар деп айта. Къыямат гюн болгъан заманда халкъ къыйынлыкъда, азапны ичиндеги заман, бу рагьатлыкъда шо тепсиден ашар деп айта. «ومن صام منه 14 يوما». Ким 14-нчю гюн ораза тутса, «آتاه الله ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر». Ким 14-нчю гюн ораза тутса, Аллагьу Таала шо адамгъа гёзю гёрмеген, къулакъ эшитмеген ва ойгъа гелмеген, юрекге гелмеген яхшылыкълар берер деп айта къыямат гюн болгъан заман. Амма ким 15-нчи гюн оразасын тутса, Аллагьу Таала шо адамны токътатар деп айта парахатлыкъны адамланы арасында. Адамлар азапны ичиндеги адамлардан айырып, парахат адамланы арасына салар деп айта. Амма ким 16-нчы гюню ораза тутса, шо адам Аллагьу Тааланы лап биринчи гёреген адамлардан болар. Ва Аллагьу Таалагъа биринчи къарайгъан адамлардан ва Аллагьны биринчи сёзюн эшитеген адамлардан болар деп айта къыямат гюн болгъан заманда. Ким 17-нчи гюн ораза тутса, Аллагьу Таала шо адамгъа Сират кёпюрден инжитмей чыгъарар деп айта. Амма ким 18-нчи гюн тутса, Аллагьу Таала шо адамны Ибрагьим пайхаммарны куполуну тюбюнде бирче болар, тыгъыслыкъда болар деп айта. Ай, Ибрагьим пайхаммар булан бирче болар деп айта. Амма ким 19-нчу гюн ораза тутса, Аллагьу Таала шо адамгъа бир къала тигер, Ибрагьим пайхаммарны да, Адам пайхаммарны да къаршысында болгъан кюйде. Амма ким 20-нчы гюнюн ораза тутса, Аллагьу Таала къычырар деп айта кёкде. Бир тавуш эшитилер кёкдегилеге: «Я Абдаллагь, гьей Аллагьны къулу, шу алда гетген гюнагьларынгдан, алда этген бары да затынгдан сени гюнагьларынгдан гечилди. Бугюн сен янгы амаллар, янгырт амалларынг», — деп айтып, шулай эшитилер деп айта. حكي أن امرأة في بيت المقدس كانت تقرأ كل يوم من رجب قل هو الله أحد 12000 مرة. Байтул Мукъаддасда, Иерусалимде турагъан бир къатын гиши болгъан деп айта. Гьар Ражаб ай гелген заманда бу 12 000 къулгьу охуй болгъан деп айта. Ва шо Ражаб ай гелген заманда оьзюню уьстюне де гие эди дей юнден этилген опуракъланы да. Бир гезик бу къатын гиши авругъан заманда авруп, оьзюню яшы болгъан, уланы болгъан, бу улангъа васият эте: «Сен мен оьлген заманда шу юнлю опуракъланы да магъа уьстюме гийдирип гёмерсен мени», — деп айтып. Бу къатын гиши оьлген заманда бу анасыны васиятын да юрютмей, бу яш арив опуракълар, багьалы опуракълар да гийдирип, гебинлеп: «أنا عنك غير راض. Гьей балам, сенден мен рази тюгюлмен», — деп айта. «لأنك لم تعمل بوصيتي. Сен мени васиятымны юрютмединг», — деп айтып, шулай сёйлей туруп, тюшюнде гёре анасын. Бу яш къоркъуп уяна шо заманда. Тез-тез алып бу юнден этилген опурагъын да, къабурун ачып, шо къабургъа саларман деп айтып, къабургъа шо юн булан гёмермен деп айтып, барып къабурун ачып къараса, бу къатын гишини къабурун да тапмай. Анасын тапмай къабурунда. Гьайран болуп токътап турагъан заманда бир тавуш эшитиле: «أما علمت أن من أطاعنا في رجب لا نتركه فردا واحدا». Сен билмеймисен, Аллагьу Таалагъа шу Ражаб айда ибадат этген адамланы, Ражаб айны гьюрметин сакълагъанланы биз къабурда янгыз къоймайбыз деп айтып. Дагъы да: «إذا كان ثلث الليل من أول جمعة من رجب لا يبقى ملك إلا ويستغفر للصوام ورجب، للصوام الرجب». Уьч гюню гетген заманда ким, Ражаб айны уьч гюню гетген заманда ким ораза тутса, ай, уьч гюн ораза тутса, гьеч малайик къалмас деп айта шо адамдан, Аллагьу Тааладан гюнагьларындан, шо адамны гюнагьларындан геч деп айтып тилемеген гьеч малайик къалмас деп айта. Шолай, къардашлар, Ражаб айыбыз бугюн, тангала биринчи гюню боладыр. Бугюн уллу гече, тангала биринчи гюню Ражаб айны. Болагъанлар, гючю етишегенлер, савлугъу барлар, ораза тутуп, ибадат булан оьтгерейик, къардашлар. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, шу насигьатдан пайдаланмагъа. Биринчилей магъа, сонг сизге де. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلاة الجنازة, жаназа намазы, къардашлар.